Ingilícor máze sual edde juaforé bicí cúndor gorí saá zaibou duwá maincór dormiyanor máze. Tóile añára cúru gorí. Foila first A ye hoódde, "Hi, I want to ask you some question." I want to ask you, añáttun mone hoór fusár loibálla, some question, kessú sualoré. B juab dedde, "Sure, thík asé, go ahead." Go ahead mani, go ahead yíanor mani, mani tuñí ziyán fusár loibálla soór, yían fusár loi faribá, sola loi zai faribá, hoi faribá, en hoódde go ahead. Sola loi zoniri. Baade hoódde, "How many people are in your family?" Tuáñr familyr máze hodún manúic asé? Juab dedde, "There are five people in my family." Añár familyr máze fañssúa manúic asé. Nice, bála, cúndor. Where do you live? Tuñí hoçé táko? I live in Chattogram, Bangladesh. Aññí Bangladecór Chattogram máze táki. Great, cúndor, bála, gom. How do you practice English every day? Tuñí Englishoré fottí din keéngorí practice goró? Juab dedde, I practice, aññí practice gorí de, by reading, foríyoré, writing, lekíyoré, and watching videos, ar video call saáiyoré. Mane aññí practice gorí de Englishoré, foríyoré, lekíyoré, baade English typeor video call saát máze aññí practice gorí, en hoódde. Bicí cúndor idea. Baade yíanor máze hoódde good habits. Good habits mani bicí bála adot. When do you usually study English? Tuñí Englishoré hámicá hotúnor máze study goró, en hoódde. Juab dedde, I study English every evening. Aññí Englishoré study gorí de azinná, fottí azinná, en hoódde. Baade amottú hoódde with whom, with whom mani har fúañti, en hoódde. With whom mani har fúañti. With whom do you study? Tuñí har fúañti study goró? Eçé hoódde, I study, aññí study gorí de with my two best friends. Añár duwá best friendor fúañti, mane añár duwá hás fúañijjar fúañti aññí Englishoré study gorí, en hoódde. Hondilla cúndor hotá. Baade yíanor máze hoódde, that's great, that's great mani yían bicí bála, mani duwá fúañijjar fúañti Englishoré practice gorá hoódde yían bicí bála. Baade hoódde thank you, cúkuriya. Acá gorí one video buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.